Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni ilinniartitsisunik ilinniarsimasunik amigaateqarneq sivitsortumik ajornartorsiutaavoq. Sumiiffinni avinngarusimanerusuni amigaatigineqartuartarlutik. Atagu kommunini tallimaasuni ilinniartitsisussaaleqineq qanoq annertutiginersoq takoqqaalaariartigu. Avannaata Kommuniani ilinniartitsisut 18-it amigaatigineqarput. Kommune Qeqertalimmi aamma 18-it amigaataasut. Kommuneqarfik Sermersuumi ilinniartitsisut 27-it amigaatigineqarput. Tunumi ilinniartitsisussaaleqisoqarpoq, Nuummi Paamiunilu ilinniartitsisut naammattut. Kiisalu Kommune Kujallermi ilinniartitsisut 23-it amigaatigineqartut. Qeqqata Kommuniani ilinniartitsisut qassit amigaatigineqarnersut paasissutissiissutigisinnaanngikkallarlugit kommunimiit oqaatigineqarpoq. Kommune Kujallermi ilinniartitsisussaaleqineq iliuuseqarfiginiarlugu suliniuteqartoqartaraluartoq suli iluatsippallaarsimanngilaq. Sulialli ingerlasut Kommune Kujallermi meeqqat atuarfiini ataatsimiititaliami siulittaasoq sapaatip akunnerata siuliani ajornartorsiut pillugu sammisaqarnitsinni akissuteqarpoq. Kommune Kujallermi meeqqat atuarfiini ilinniartitsisussaaleqineq kommunalbestyrelsimi meeqqat atuarfiinut ataatsimiititaliami arajutsisimaneqanngilaq. Ilinniartitsisussaaleqineq ukiut tamakkiallugit taanna uteqqiasuuvoq, taamaakkami ajornartorsiut taanna ilisimaarilluarparput aammalu unamminartuujuaannarsimavoq ilinniartitsisussaaleqineq. Meeqqat atuarfiini angajullernut ilinniartitsisut annermik amigaatigineqarput. Tamannalu pillugu sisamanngormat Qanoruumi ilanngutassiaqaratta Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani atuartut angajulliit anginerit ilaat ima oqaaseqarpoq. Erloqinaqaaq, 10. klassiulluni ingammik soorlu aasaru naammassisussaalluni atuarfimmi allamik ingerlariaqqissaalluni karakterigut soorlu tamakkua pinerillugit erloqinaqaaq. Ilinniartitsisoqanngikulasarpugut. Tamatumalu kinguneranik ilikkagassaagaluani ilaat ilikkanngitsoorsimallugit Adiinap qularutiginngilaa. Ilikkagassarpassuagaluagut annaasarpagut. Nanortalimmi tallimanik, Qaqortumi aamma tallimanik, Narsamilu arfineq-marlunnik ilinniartitsisussarsiortoqarpoq. Kommune Kujallermilu ilinniartitsisunut atugassaqatitaasut pitsanngorsarniarlugit suliniutit ingerlasut Anders Olsenip oqaatigai. Immikkut atugassaqataasinnaasunik pitsaanerusunik neqerooruteqarluni ilinniartitsisunut aggersaatitut taaneqarsinnaasunik suliaqarneq maannakkut ingerlapparput, aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliaq uani qinnuteqarfiginikuuarput, ataatsimiititaliap qinnuteqaataa akuereqqullugu kisianni taanna suli qanoq akineqassanersoq taanna maannakkut oqaatigisinnaanngilara. Ilinniartitsisunut atugassaqatitaasut pitsaasut suusanersut massakkut ersarinnerusumik oqaatigineqarsinnaanngikkaluartut inissiat pitsaanerit meeqqeriveqarnerlu assersuutigineqarput. Meeqqeriveqarnikkut qanoq kommuni neqeroorutissaqarnersoq imaluunniit qanoq utaqqisoqartiginersoq aamma tamakku soorunami oqaloqataasarput. Ilinniartitsisussaaleqinerli imaaliallaannaq iliuuseqarfigisinnaasoqanngikkaluarlugu Kommune Kujallermi isumalluarneqarput. Tassa soorunami neriuutissaqarpugut aamma uani isumaqarpunga kommunip anguniagaani ilaavoq tassa inissiat pitsaasut siunissami pigineqalernissaannut suliniarneq, taanna isumaqarpugut aamma isumalluarnermik oqariartorfigisinnaagipput. Nuummi periarfissaqarluarneruneq illoqarfeeqqamiluunniit periarfissakinneruneq ilinniartitsisut atugaat illoqarfimmit illoqarfimmut assigiinngissinnaasarput. Taamaammat ilinniartitsisut ilaat suliaqarnerusartut ilinniartitsisut oqaloqatigisatta nassuiaatigaat. Atuakkat. Meeqqat. Ilinniartitsisoq. Tassa taakkuupput nunatta siunissaanut isumalluutit annersaasa ilaat. Sineriammili ilinniartitsisussaaleqineq ukiorpassuanngortuni ajornartorsiutaavoq. Tamannalu ilinniartitsisunut ilaatigut artukkiisarluni. Ikannerigaloratta taava oqinnerissagaluarpoq. Upernavik assersuutigigaanni ilinniartitsisut amigarmata akunnerit ilinniartitsiffissaralugit sinnerlugit atuartitsisariaqartarput, tamannalu sunniuteqarnerlussinnaasarpoq. Piareersarluarsimanerusinnaagaluarpunga fagini ataasiakkaani, taava 23 lektion pigiinnarsimagaluarukkit taava ilinniartitsisussaaleqineq amigaatigalugu eqqutaalluni funktion amerlasuut soorlu tigummisarpagut. Nuummi ilinniartitsisunngorniarneq ukiunik sisamanik sivisussuseqarpoq, ukiullu arlallit najugarisimallugu qimakkuminaassinnaasarpoq. Ilinniartitsisunngornianngikkallarama eqqarsarsimagaluarpunga, illoqarfik sumiiffigisara ilinniartitsisunngoruma uterfigeqqissallugu. Kisianni tassami immaqa allatut inooriaatsimullu sungiussineq tamaani peqqutaaqataallutik tamaaniikkusunnerulersimagalluta. Illoqarfeeqqami ilinniartitsisuulluni periarfissat killeqarsinnaasarput, assersuutigalugu isumaginninnermik siunnersortinik tarnillu pissusaanik ilisimasalinnik pisariaqartitsisoqartillugu ilinniartitsisut saaffissaaleqisinnaasarput. Atuarfipput maani imaattoqannginnami socialrådgivereqannginnatta toqqaannartumik taavalu psykologi toqqaannartumik pitsarsiatsaasaratik meeqqat. Pitsilersiatimik ajornartorsiutillu sullinnerit. Upernavimmi isumaginninnermik siunnersortit saaffigeriaannaannginneri pissutaalluni meeqqat pissutsimikkut ajornartorsiutillit sullinnissaannut ilinniartitsisut pikkorissartinneqartarput. Uanga maani sakkussatsinni tuneerarneqarnerivunga uanga ilinniartitsisulinitsinni taakkua sullinnissaannut. Soorlu uanga akisutsaarfitsinni piiaavigineqanngilanga kisianni taakkua sullinnissaannut sakkunni tuneerarneqarpunga. Avannaata Kommunia, suleqatigiiffiit assigiinngitsut pisortallu Qaanaami suliniutaanut assigiinngitsunut tamanut ataqatigiissaarisorusulerpoq. Qaanaarmiut suliniutinut tamanut piginnittutut misigilernissaanik siunertaq Qaanaami inuusuttuaqqat 18-it inorlugit ukiullit ukiup pingasut ukiup affaa kingullermi imminut toqunneranni aallaaveqarpoq. Qaanaaq januaarip aallaqqaataani 621-nik innuttaqartoq ukiup affaani kingullermi alianartunik pingasunik nalaataqarfiuvoq. Ilaqutariinnguit pineqartut tamarmik nalunngisarigatsigit illoqarfeqatigiilluta. Taamatut nalaataqarnerani soorunami kikkut tamatta Qaanaarmiusuvit eqqorneqartarpugut. Taamaattumillu Avannaata Kommuniani suliniarneq maanna aallartisarneqalerpoq. Alianaqaaq taamatut massakkut killittoqarmat. Aamma nalunngilarput suliniuterpassuit ingerlanneqarnikuusut assigiinngitsutigut tamakku ajornartorsiutaat qaangerneqarnissaannut. Kisianni ajoraluartumik tassa killiffipput suli ilungersunartumik. Qaanaamimi ukiut ingerlaneranni suliniutit suliniaqatigiiffinnit assigiinngitsunit aamma pisortanit ingerlanneqartarput. Kisianni suliat ajunngitsorpassuit qatagiinnartarnikuupput ataqatigiissaarneqannginnamik. Taamaattumik ataqatigiissaarineq massakkut tiguniarparput. Ajortoqartilluguli aatsaat suliniartoqartarnera Qaanaamit apeqquserneqarpoq. Aatsaat taamatut pisoqartalernerani suliniartoqartarnera tamaanga killeqartariaqaleraluarpoq. Aamma inuiaqataavugut Avannaata Kommuniani. Avannaata Kommunianiilli suliniutit kommunimit ataqatigiissaarneqalerpata Qaanaarmiut akisussaaffimmik tiguseqataallutik sulianut assigiinngitsunut piviusunngortitsisinnaanissaat neriuutigineqarpoq. Piginnittunngortikkutsigit namminnerlu iliuuseqarpata aatsaat nikeriartitsisinnaagatta, taamaattumik taanna suliaq massakkut ataqatigiissaarlugu ingerlanniarparput, aammalu pimoorullugu aqqutaasinnaasut suut iluatsissimasut iluatsissimanngitsullu nalilersorsinnarlugit suliniutinik ingerlatsilluta. Soorunami pinngitsoornani arlaatigut iluaquteqassooq, aamma suna tamarmi ajortuinnartut tunniunneqarunnannginnami ajunngitsunik aamma tunniussisoqarami tassa inuiaqatigiinnut pitsaanerpaassaaq. Qaanaami imminut toquttoqarsimanerani suleriaatsit malillugit suligasuartoqartoq Avannaata Kommunianit ilanngullugu ilisimatitsissutigineqarpoq. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqaruit imaluunniit nanertuuteqaruit Tusaanngamut 80 11 80-imut Kalaallit Nunaata nalunaaqutaa malillugu sisamaniit qulip tungaanut sianersinnaavutit. Tassalu 80 11 80-imut. Imaluunniit Danmarkimiikkuit Livslinien 70 20 12 01 sianerfigisinnaavat. Ualikkut aqqanerniit unnuakkut sisamat tungaanut tassa oqarasuaamut 70 20 12 01-imut sianertoqarsinnaavoq. Folketingimut qinersineq qanilliartorpoq. Qinersinissarlu sioqqullugu Socialdemokraatit siulittaasuat Mette Frederiksen ministeriuninngortussatut Siumumiit toqqarneqarpoq. Siumut sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortittoq Ineqi Kielsen taama tunngavilersuivoq. Isummersortariaaseqarnerput tunngavigalugu taanna apeqquserneqarsinnaarpianngitsumik inissisimavoq, tassa nunarput taavalu Qallunaat Nunaanni Socialdemokraatit Siumullu akunnitsinni paaseqatigissutigilluinnartagarput, tassa nunatta namminiilivikkiartuaarnera tassani nipilersoqataavoq, Ineqi Kielsen oqarpoq. Folketingimi ilaasortat Atlantikup avannaaneersut Folketingimut qinersinissaq utaqqimaaqqaarumavaat ministeriuninngortussamillu maannamut toqqaajumanatik. Nunatsinni Danmarkimut ilinniariarusullutik qinnuteqartut maannamut 251-iupput. Taakkua København ilinniarfeqarfissatut pilerigineruvaat Aalborgilu ornigilannginnerutillugu. Kalaallit illuutaat taama ilisimatitsipput. Ilinniarusullutik qinnuteqartunit 112 Københavnimut qinnuteqarput. Aarhusimut 75, Odensemut 33, kiisalu Aalborgimut 31. Kalaallit illuutaanni illoqarfinni taakkunani sisamani ilinniarneq pillugu aqqutissiuussisut qinnuteqartartut amerlassusaat ukiunut siuliunut sanilliullugu nikippallaarsimannginnerarpaat, neriuutigaalli upernaap ingerlanerani amerlanerulerumaartut. Naartunissaminnik ajornartorsiuteqartut peqqinnissaqarfiup aaqqissugaanit Rigshospitalimut ikiorserneqariartortarnerat siorna decembarimi unitsinneqarallarpoq. Sulili nalilersuineq ingerlasoq taamatullu periarfissat allat suli misissuiffigisariaqartut peqqissutsimut naalakkersuisoq oqarpoq. Naartulernissamik ikiorsiinermik periarfissamik unitsitsigallartoqarmalli qaammatit sisamanngulerput. Misissuinerli ullut 14-it missaat qaangiuppata piareersimassasoq Martha Abelsen ilisimatitsivoq. Naatsorsuutigivara sapaatip akunnerata tulliataluunniit ingerlanerani paasissutissat assigiinngitsut ima katersorsimatigilereerneqarsimassasut, politikkikkut qaqinneqarnissaanut periarfissanngussasoq. Rigshospitalimi Danmarkimi IVF-imik katsorsartinnermut atatillugu, tassa mannissamik anillatsitseriarluni anisuumik ikkussiffigeriarlugu illissamut ikkussineq peqqinnissaqarfiup katsorsartinneq akilertarpaa. Katsorsartittup angalaneq ineqarnerlu nammineq akilerlugit. Katsorsartittut akiliisarnerat peqqinnissaqarfiup sullissinerinut malittarisassat atuuttut siunertaanut naapertuutinngitsoq 2018-imi decembarimi paasineqarpoq. Allatut ajornaqaaq ila unioqqutitsilluta inuit ilaannaannut periarfissaliinnarnut taamannak neqeroorsinnaannginnatta. Taamaattumik periarfissaliinnaat nammineq akiliinissaminnut taanna Rigshospitalimi ikiorneqarneq inunnut ikittuinnarnut atorneqartartoq. Taanna naligiimmik sullissinerunnginnatta. Taamaattumillu peqqinnissaqarfiup aappariinut meerartaarsinnaanngitsunut siunissami sunik neqerooruteqartassanersoq misissorneqaleruttorpoq. Naartulernissamut ajornartorsiuteqartut ilaat Gertrud Villadsen Nielsenikkut sisamassaat misileereerlutik iluatsittumik naartulerput. Assut qialerlunga nuannaarnermik. Inunnut tupinnarnermik tassunga periataarluni meerartaalersuuvoq uigalu marluulluta. Ullumikkut naartulernissamik periarfissarititaasoq naligiimmik sullissinerunngimmat Martha Abelsenip aaqqiissut pissusissamisoortutut nalilinngilaa. Qanorli aaqqiisoqarsinnaanera suli akissutissaqartinnagu. Massakkut oqaatigisinnaanngilara qanoq sammisumik aaqqiisoqassanersoq. Gertrud Villadsen Nielsenip Danmarkimut misissortikkiartorlunilu katsorsartikkiartortarnermini angalanernut ineqarnernullu katillugit 100.000 koruunit missiliorlugit uinilu aningaasartuutigereerpaat. Taavalu allalluinnarmut NAKUUSAp meeqqat isummersortartui suliniutissatut siunnersuutit sisamat politikerinut marlunngormat tunniuppaat. Tassa Naalakkersuisunut, Inatsisartut siulittaasuannut, ilaqutariinnut peqqinnissamullu ataatsimiititaliamut borgmesterinillu tamanut tunniunneqarput. Ataguli siunnersuutit takulaariartigit. Siullertut pimmatiginnittarnerup akiorneqarnissaata inuiaqatigiinni sukannernerusumik suliniutigineqarnissaa aappaattut meeqqat unnuami sumukarfissaarullutik silami aneertut tamarmik orniguffissaqalernissaat siunnersuutigineqarpoq. Pingajuattut nunaqarfinni illoqarfinnilu timersornerup iluani periarfissat pitsaanerusut soorlu timersortarfiit pitsaasut eqqiluitsullu pigineqalernissaat siunnersuutigineqarpoq. Kiisalu sisamaattut inersimasunik unnuami angalaartartoqalernissaa tassa unnuariaqalernissaa siunnersuutigineqarpoq. Siunnersuutit pineqartut immikkuullarissuteqarput. Tassami politikerinut, atorfilittanut suliffeqarfinnullu immikkut saaffiginnittuugamik. Nakuusap Ilulissani januaarimi ataatsimeersuarnerani siunnersuutissat aalajangiunneqarput. Maannalu tassa piareerlugit politikerinut tunniunneqarlutik. Nakuusap meeqqanut isummersorfianut ilaasut tassaapput Kalaallit Nunaanni meeqqat sinnerlugit oqariartortartut. Taakkulu siunnersuutiminnik tunniussigamik neriuuteqarluarput. Ja, vores forventninger i Nakusa. Nakuusami naatsorsuutigaarput soorunami siunnersuutigut isumassarsiagullu tigulluarneqassasut. Oqaluinnaratillu immaqa iliuuseqarfigissagaat. Aamma naatsorsuutigaarput allanut saqqummiutissagaat. Aamma inuiaqatigiit tusassagaat tamarmillu iliuuseqassasut. Naalakkersuisummi kisimi tamakku iliuuseqarfigisinnaanngilaat. Siunnersuutit sisamat tunniunneqartut isumaginninnermut naalakkersuisumiit ilassilluarneqarput. Stafetti tiguara ingerlateqqissaqqaarpara, ataatsimoortumillu isummersorfigineqarnissaa naalakkersuisuinnarniunngitsoq kisianni aamma Inatsisartunut angunneqarnissaa, taakku suliat, suliakkiissutigineqarnikut iluaniinnissaat neriorsuutigivara. Nakuusa suliniutissatut siunnersuutinik siornatigut tunniussisareerpoq. Taakkuli ilaat tusaatissatut tiguneqaannartarsimanerat Nakuusamiit isornartorsiorneqarpoq. Siunnersuutigineqartut sisamat tusaatissatuinnaq tiguneqassanngippata qanoq iliortoqassanersoq naalakkersuisoq aperaarput. Tassa naalakkersuisuni annertoorujussuarmi meeqqat inuusuttullu ilaqutariillu atugarisaat sammineqartorujussuupput pingaartinneqarlutillu pitsanngorsaavigineqarnissaa. Taamaattumik uku suliakkiissutigineqareernikuusut iluanni pinngitsoornatik oqariartuutigineqartut taakkua aamma ilaatinneqarnissaat imaanngilaq tamaviisa aqagu aqaguagullu naammassineqassasoq kisianni pisussaaffilerneqarnikuuvugut 2020 tungaanut naammassisassanik taakkualu sulinitta iluanni pinngitsoornatik ilaatinneqarnissaa kaammattuutigissavakka naalakkersuisoqatinnut saqqummiullugit. Illinnarnersut apeqquserneqarsinnaalluarput. Inalugalissuilli Asiamiut mamarilluinnarpaat Kinamilu akisoorujussuullutik. Taamaattumik nunatta inalugalinnik tunisassiorsinnaalernissaa anguniarlugu Royal Greenland Nuup eqqaani, Sisimiut eqqaani Qeqertarsuullu Tunuani misileraanissamut qinnuteqarpoq. Inalugalinnillu misileraalluni ukioq manna aalisarsinnaanissaq sulissutigineqartoq aalisarnermut naalakkersuisup paasissutissiissutigaa. Islandimi Canadamilu inalugalinnik niuerneq aallartilluariivissimavoq. Islandimi siorna 6000 tonsit angungajallugit pisarineqartut Canadami 8000 tonsit tungaanut pisarineqarsimasut biologi Royal Greenlandimilu ineriartortitsinermut pisortaq Nicoline Sima KNR-imut oqaluttuarpoq. Pisat amerlassusaat tunisassiarissallugillu soqutiginassappata inalugallit pisariitsumik nunatsinni tunisassiarineqarsinnaasut Nicoline Sima ilanngullugu oqarpoq. Aalisarnermi sunniuteqarluarsimasoq Peder Munk Pedersen 71-inik ukioqarluni marlunngornerup unnuaani toqukkut qimaguppoq, Sermitsiaq.AG taama allaaserisaqarpoq. Atorfilittaasimasoq, aaqqissuisuussimasoq, oqallissarisartuussimasorlu Peder Munk Pedersen nersornaamik suliusumik Inatsisartut siulittaasuanit Vivian Motzfeldtimit arfininngormat tunineqarpoq. Peder Munk Pedersen nunatsinnut tikeqqaarami aviisimi AG-mi tusagassiortutut ukiuni arlalinni sulereernermi kingorna Sermitsiami 1982 tikillugu aaqqissuisuuvoq. Peder Munk Pedersen nappaassuarmut kræftimut ukioq ataaseq akiuutereerluni eqqissivoq. Kujataani immap naqqatigut kabelimik iluarsaasinissaq aallartiliivittoq marlunngormat oqaluttuaraarput. Iluarsaassuseqalerpallu angerlarsimaffinni internetsimut attaveqaatit ullut 15-it 20-llu akornanni kipitinneqarallassapput. Suliffeqarfiilli attaveqaannassapput. Qaqortumilu ilinniartut najugaqarfiini internet atorluarneqartaqimmat attaveerukkallarnissaq susassaaleqinermik kinguneqassangatinneqarpoq. Qaqortumi niuernermik ilinniarfimmi ilinniartut ilaata Inuuna Jensen Kleistip atuareerluni angerlaraangami qarasaasiani angallattagaq nuannarisuminut atorluartarpaa. Ullut tamaasa pinngitsoorsinnaanngilara aamma Facebookersinnassara taavalu Snappi. Aamma ullut tamaasa YouTubeinnavittarpunga innarnerit tamaasa. Lektiup. Aammami ilinniagassilerissutigisarpaa. Ilinniagassaqaraangata aamma tassani marsertaqaat. Inuusuttummi aamma YouTube atorlualersimavaat. YouTube. Tassaniittarsuugut. Amerlaqaat. Sunaliin tassaniissinnaavoq. Nutaarsiassammi aamma takusimanngikkaannik nittartagaq ammarlugu malinnaasoqarsinnaavoq. Taava aamma soorlu Qanorooq takusimanngikkukku ugguuna takusarpara inortorsimagaanni soorlu KNR-imi iserlunga. Qaqortulli kitaaniittoq immat naqqatigut kabeli decembarip 27-anili kittoqarsimasoq kiisami iluarsaaneqartussanngorpoq. Tele-Post Greenlandip umiarsuaq attartugaa Horizon Enabler iluarsaasiortorluni massakkut Kujataanukarpoq. Kabelimillu iluarsaassuseqalerpat Paamiuniit Narsarmiit tikillugit angerlarsimaffiit ullut 15-it 20-llu akornanni internetsimut attaveerutsinneqassapput. Qamivinneqassapput ajoraluartumik. Maannakkut sakkortusaavikkit attaveqaatit ingerlanneqassagamik. Taakkulu ukiut qulit atorneqarneqarnatik. Suliffeqarfinnili internet qaminneqarnavianngilaq aamma mobildata kipisaqattaaraluartumik attaveqaannartussaalluni. Inuussutissarsiutilinnut sulisut taavalu pisortat allallu, soorlu kommunikkut, politeeqarfiit. Taakku attaviit ikumatinneqaannassapput, kisianni tassa naatsorsuutigissavaat kigaannerungaatsiassasoq. Kujataani immap naqqatigut kabeli tamaat taarserneqartussaammat taamak sivisutigisumik suliarineqarnissaanut tamanna pissutaavoq. Søkabeleqarnikuuat ukiorpassuarni. Taava imaakkami atuisut internetsimik atueriaasiat qaffasissorujussuanngornikuugamik ukiut qulit matuma siorna sanilliullugu. Sakkortusaaviit tunniussinnaasaa annikitsuaraagami. Taamaalilluni qamittariaqarpagut atuisut internetsi tunniunneqarsinnaasoq annikippallaarami. Wi-Fi. Angerlarsimaffinnilu internetsimut atuisartut Facebook ingammik maqaasissangavaat. Maqaasinassaaq soorunami ullut tamaasa ila Facebook atugarigatsigu maani. Nuannarisara aaqqanna. Immallu naqqani kabelip iluarsaatariaqalersimanera atuisutut paasilluarsinnaanerarpaa. Aalissassimaarissutigikulunngilaa kisianni ilinniarninni lektion pingaartinnerpaaginnarpara taanna skemalu ilinniagassallu. Kujataani immap naqqani kabelimik iluarsaasinerup sivisunera pissutigalugu angerlarsimaffinni atuisut qaammammut akiliutaanik kingusinnerusukkut utertitsisoqarsinnaassasoq Tele-Post Greenland aamma pilersaaruteqarpoq. Kujataani immap naqqatigut kabelip pingasunngormamiit iluarsaaneqalernera pissutigalugu Kujataani suliffeqarfiit sakkortusaaviit atorlugit internetsimut qangatut attaveqalerput. Tamannalu pingasunngormat qanoq malugineqarnersoq suliffeqarfimmut qarasaasiamik atuiffiulluartuusumut paasiniarparput. Kujataani immap naqqatigut kabelip Qaqortup kitaani iluarsaaneqalernera qamani Kommune Kujallermi allaffimmiut ullaaq suliartoramik malugivallaarsimanngilaat. Sullissivimmi maani malinnaateqarpallaanngilaq kabeli iluarsaaneqarnerani. Immap naqqatigut kabelip iluarsaaneqarnerani Kujataani suliffeqarfinnut qarasaasiakkut attaveqaatit sakkortusaaviit aqqutigalugit ingerlanneqarallassapput. Suliffeqarfinnilu attaveqaatit tamakkersulinnginniassammata Paamiuniit Narsarmiit tikillugit angerlarsimaffinni internetsimut attaveqaatit Tele-Post Greenlandimiit qaminngatinneqarallarput. Oqaannarsinnaavunga nalinginnaasuppajaat taanna internet ingerlavoq. Imatut allannguuteqarpallaanngilaq. Internetsimut iseriartarnerup ajornarnerulernissaa kommunimi sulisut naatsorsuutigisimagaluarpaat. Ja, tassa ilimagigaluarpara soorlu kigaatuaqqamik ingerlanissaa. suliaritinnut tunngatillugu. Kommune Kujalleq tamaat isigalugu sullissinermi qarasaasiat 300 missaat inimi uanngaanniit aqunneqarput. Immap naqqatigut kaapilip suliarineqarnera aallartimmat kommunimi qarasaasiat sukkassusaat affaannanngortinneqarsimasoq kommunimi qarasaasialerinermut siunnersorti nassuiaavoq. Tassa attaveqaaterput internettimut sukkassuseq 50 procentimik appartinneqarpoq. Sukkassuseq internettimut affaannanngortinneqarpoq. Tamannalu ullumikkut ualinera tikillugu annerusumik malunnaateqarsimanngilaq. Imannarujussuaq malinnanngilaq. Aamma atuisut qanoq atuinera apeqqutaasarami soorlu ulloq qanoq ingerlanera. Maani tassa qarasaasianeq ajo. Internetsip kipisaqattaarnissaa Kommune Kujallermi qarasaasialerinermut siunnersortip aamma naatsorsuutigisimagaluarpaa. Naatsorsuuteqaraluarpunga ajornerussasoq. Kisianni naatsorsuutissanninngaanniit ajunnginneruvoq. Teleminngaanniit oqaatigineqarpoq. Affaannanngortinneqarsimavoq. Internet kapacitet overbelastninginniassammat. Tamakkersoruloorpoq allat internetsimut atuiniartut aamma mattussinnaagatsigit. Kiaatinerpaanngilaq kisianni aamma soorunami sukkassusaa malunnarpoq. Internetsimut attaveqaatit tamakkersulerlutik ajornartorsiutigineqalernissaat suliffeqarfiit ilimagivallaanngilaat, soorlu Qaqortumi politiit ajornartorsiulissagaluaranik Nuummiit ikiorneqarluarsinnaallutik ilisimatitsissutigaat. Immallu naqqani kaapilip iluarsaaneqarnerata nalaani attaveqaatit ullumikkutut ingerlaannassasut Kommune Kujallermi sulisuniit neriuutigineqarpoq. Neriuppunga taamaaginnarnissaanut. Allat suliffiit iluanni kigaallersaataasarnermi internetti ajoquteqaleraangat. Ja, neriuppunga taamatut ingerlaannassaginnaq, soorlu ajornavianngitsoq. Taamatut neriuppunga. Kujataani immap naqqatigut kaapilimmik iluarsaasineq ullut 15-it 20-llu akornanni sivisussuseqassangatinneqarpoq. Silali apeqqutaajumaartoq Tele-Post Greenlandimiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutissinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaammata imaluunniit Qanoruumi sapaatip akunnerata ingerlanerani aallakaatinneqarsimasut nittartakkatsinni aamma isiginnaarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.